bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili nkezo mina umpeze ngintuthu ngakhumalo bathi ilasbona magumede mhlambe emakuthi usemusha like hanzo phela ngicela nze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi enokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu oyingumsakazo ukhoze FM ungezwe umfoka mchunu usevelo phosa inselele enkulu lapha ku Thokozani umfokalanga lapha nabathi Maskandi legend kusukhumbule ukuthi insizwa lena endala kakhulu lapha nemculo kaMaskandi enesisebenze kakhulu lapha nasekuningi ekusuzile ngawo umculo kaMaskandi ke baningi abaculi abadala impela abakhona endimeni omculo kaMaskandi sebakhulile kodwa ungezi umfoka mchunu uvele waqonda ngqo lapha kubaba uThokozani umfokalanga ngenkulumo nje ende athe kuyikhuluma lapha nesho khona ukuthi ekumela uyeke umculo ahlale adle amandla akhe lapha nokungenani mhlambe enze izinto ezifana noma festival hayi indaba ukuthi babe busy ongena e-studio lapha nabangane enabafana abancane kodwa mhlambe emakuthi awukayizwa lenkulumo ake ubambe la buka yazi ngoba basanele ngestudio bakuthi asanele ngestudio ake behlale phansi beyohaza le ake behlale phansi uNkulunkulu wami behlale phansi produce ingane encane abayinike uAtazwane ingane angayizala lo uThokozani la iyakhoja impungi silevu kodwa inisacula mana yini lento le uyazi ulimit lona umzukulu uThokozani la kodwa inisacula yabo abantu bokuvela kanye laba beligqwa ama legend egile imanga ama legend anconywa vunywe aproduce akama empire kube nama event mhlawumbe amabili unyaka ama legend lathola khona imali enkulu hayi lento uzohaza istudio kanje it inspiration and poor management umkhulu kanjani lo muntu kakhulu isidudla lesi impintsha ngesitudio akasane futhi ngeshoyo ukuthi mayingena lapha kungiga uNkulunkulu wami mabhoze shembe uyakhishwa wonke umuntu ulande industrial efenele la ebabaza iloku uma ingena nje wala uza nje endaweni kade isikutu uThokozani la ujuluka kathi yakhala hayi ke ngane wakwethu ngiyathemba uzwe lapha ukuthi athina amazi akho ngizwe emkhulu emayelana nobaba uThokozani umfokalanga lapha usothole umfoka number 4 wena mhlambe ke ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu dwaba engabe lapha namhlanje ubaba uThokozani kumele uyeke umculo kaMaskandi mhlambe ajoin ezinye izinto mhlambe njengazi ukukhanda ama festival kaMaskandi njengomuntu osomkantsho bomvu ngoMaskandi lapha nahlanga comment section ke siqedele khona le ndaba ngazi ukuthi izona ke zihamba phambili sinika zona namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare ke khona okukhulu kunakho konke bese niba nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.